Аԥсны Џьышьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа Цандрыԥшь аҳаблаҿы инхоз аԥсуаа рхыԥхьаӡара даара имаҷын, аха иахьа уааигәырӷьаратә еиԥш аҭагылазаашьа аҽаԥсахеит. Араҟа 400 ҭӡы рҟынӡа аԥсуаа нхоит. Аха Цандрыԥшь аҳаблаҿ иҟаӡам аԥсуа школ, ицәырҵуеит азҵаара, избан? Аҳаблаҿ иҟоуп быжь-школк, аурыс, иара убас аерман школқәа. Иазгәаҭатәуп аурыс школ аԥсуа сектор аус шауа. Аха уи иалшом абызшәа ишахәҭоу адырразы аидара ашьҭыхра. Ари азҵаара хьаас ирымоуп аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи згәы азыбылуа зегьы. Цандрыԥшь игылоуп ахархәара зызум ашкол ахыбра. Иара қьырала иган аԥсшьарҭа ҭыԥ алхразы. Акыр шықәса аицәажәарақәа цон ари ахыбра араион ахадара напаҵаҟахьы архынҳәразы. Аҵыхәтәаны аицәажәарақәа алҵшәа роуеит. Убас ҳазну ашықәс алагамҭаз нап аркын ԥасатәи ақырҭуа школ ахыбра аиҭашьақәыргылара. 50 шықәса инеиԥынкылан аибашьра нҵәеижьҭеи аамҭа азыҳәан Цандрыԥшь аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра, Гагра араион ауааԥсыра ҳгәы иҵхоз азҵаара Цандрыԥшьтәи аҳаблаҿы аԥсуа школ аартра акәын. Уи азҵаара изныкымкәан ишьҭырхон араион адепутатцәа, аиҳабыра, аха иахьа иалыршахеит ари ашкол аусурақәа анапаркра, агәра гангьы ҳаҟоуп, убри аусура анхыркәшахалак, аԥсуа школ ара ишҳарто, ахәыҷқәа аҵара аҭагылазаашьа шроуа. Араҟа иаартхо аԥсуа школ ахархәара ахьрыҭара азгәаҭоуп 2025 шықәсазы. Цандрыԥшьтәи абжьаратә школ аномер 2 аԥсуа сектор аҟны аҵара зҵо 100-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа арахь ииасуеит. Иааизакны 300-ҩык инареиҳаны ари ашкол иаднакылартә алшара аиуеит. Иахьатәи амш азыҳәаны еицаҳдыруа зҵаароуп акадрқәа рызҵаара. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзыҳәан арҵаҩцәа ҳазхаӡом, аха ари ашкол анааҳартлак афундамент бзиа ҳамоуп. Иахьа иаарту асектор аҿы алагарҭатә классқәа арҵаҩцәа ыҟоуп. Сынтәа абри администрациа адгаларала аԥсуа сектор иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны ҿыц ахыбра ҟаҵаны ахәыҷқәа ҭаҳҵеит. Ахәыҷқәа аԥсуа сектор алагарҭатә классқәа рҿы иааизгьы рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳахеит, убри иԥшӡаны еиҿкааны ианыҟарҵа аамышьҭахь. Арҵаҩцәа уа аус зуа ҭакԥхықәрала рус иазнеиуеит, аԥсуа школ хазы ианаадыртлак, хымԥада рыхәыҷқәа рыдкыланы арахь аусура иаауеит. Ашкол ҿыц анаатлакгьы, маҭәарк, ҩ-маҭәарк арҵаҩцәа ҳамам, убригьы иаҳзымԥшаакәан иҟалаӡом, исымҳәар залшаӡом, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳареи ҳҽеимаҳдахьеит, ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны ахәыҷқәа ауниверситет иалго реихшара ауниверситет аҿы есышықәса имҩаԥыргоит. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан аԥсуа бызшәеи алитературеи иалгаз афакультет ҩыџьа ахәыҷқәа оурышьҭит, аха урҭ ахәыҷқәа дара зылгаз ашколқәа рыҩны ааигәара иҟаз ашколқәа рышҟа ицеит, аха шықәсык, ҩышықәса ҳамоуп абри ашкол аусура иалагаанӡа акадрқәа рааӡара. Ашкол ахыб ҟаҵан анаплакыҩцәа рымчала. Араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьыз ахарџьала иҭаргылан аԥенџьырқәа. Ашкол аҵакыра дгьыл ажәырҭ ахысны иҟан, иқәжьыз агәам ақәыргеит. Аԥсуа иара ихатә ҩны дахьыҩноу иаҳа аҭӡы ирԥшӡоит, аҭӡамцқәагьы ԥсышәала ирцәажәоит, убри зегьы ахәыҷы иааӡараҿы ихымԥадатәиуп ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Гагра араион ахадара ахатә харџьала иахьа аиҭашьақәыргылара иаҿуп абри ашкол. Иара анапы аркын абри ашықәс иҭагӡаны, уамакгьы аамҭа мҵӡыцт аусура иалагеижьҭеи, шәаргьы саргьы иаҳбеит иахьа абри аусмҩаԥгатәқәа иҟаҵо даара ишырацәоу. Иаԥҵоуп ахәыҷқәа рзыҳәаны акрыфарҭоума, аспорт аганахьалоума, ауадақәа, рхы аадырԥшратәы, рхы ԥыршәаратәы, аҵара бзиаӡан ирыҵаратәы аҭагылазаашьақәа, ахәыҷқәа ашкол аартны абра ианааиуа амш азыҳәаны агәра ганы ҳаҟоуп, зегь аԥҵазаауеит. Гагра араион абиуџьет аҟынтәи иахьатәи аамҭазы ашкол аиҭашьақәыргылара иақәхарџьуп 12 миллион мааҭ аԥара. Аусурақәа ирыцҵоуп. Абар иааигәахоит ашкол аҭалара аамҭа. Убри инаҷыданы Гагра араион ахадара еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәа рҿы имҩаԥыргоит. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирҿуп Багрыԥсҭа ақыҭан иҟоу ахәыҷбаҳчаҿы. Аибашьра ҟалаанӡа ари ахыбраҿы аус руан алагарҭатә классқәеи ахәыҷбаҳчеи. Аха иахьатәи аамҭазы Багрыԥсҭа ақыҭа ахадара ахьтәоу ари ахыбраҿы ауп. Араион ахадара убас азырӡбеит ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылара. 40-ҩык рҟынӡа ахәыҷбаҳча иҭаларатәы ақәра змоу ҳамоуп, ақыҭақәа ҩба-хԥа ааигәа-сигәа иҟоу. Исымҳәар залшаӡом, аибашьра аамышьҭахьтәи аамҭа азыҳәаны Цандрыԥшь ахәыҷбаҳчақәа ыҟаӡамызт. 11 шықәса раԥхьа аинвестпрограмма инақәыршәаны Цандрыԥшь аҳаблаҿы иргылан хәыҷбаҳчак. Уи ахәыҷбаҳча 120-ҩык инреиҳаны ахәыҷқәа ҭоуп, аха ари ақыҭа хәыҷык инахараны иҟоуп азыҳәаны арантәи ахәыҷқәа ргара ақыҭауаа ирзыманшәалаӡам. Убри иахырҟьаны ахәыҷқәа ахәыҷбаҳча аҭалара аҭагылазаашьа рымаӡамызт. Араион ахадара адгылара иҳарҭаз ала, аерман хеилак община адгылара иарҭаз, рҳәоу еибыҭан Баӷрыԥсҭа ақыҭа ахадара миллионк аԥара иазоурышьҭыз, убри зегьы ааидкылан, аусурақәа рнапы аркын. Ара аусурақәа ирылагеит ҩымз раԥхьа, иахьазы иҟаҵоу маҷым. Ауадақәа ҭбаа-ҭыцәӡа иахьатәи аамҭа иашьашәало аҟаҵара иаҿуп. Еиҭашьақәдыргылоит актәи зал, аспортзал. Иаарласны ахәыҷбаҳча ҩ-гәыԥк аднакыло ашәқәа аанартуеит. Иубаратәы иҟоуп Цандрыԥшь аҳаблаҿы иара амҩа ишану. Иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбараҿгьы араион ахадара адгылара рырҭоит. Сариа Кәырцхиԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра.